Zoo li cas xwb? Nej mus rau hauv ntiaj teb peb hnub peb hmo no, neb yeej nrhiav tsis tau pom kuv tus ntxhais kiag li los? Los yog hais tias muaj dab tsi tshwm sim lawm, ua li cas tsam no haj tseem nrhiav tsis tau pom kuv tus ntxhais thiab? Hais los! Hawm txog koj txiv huab tais. Thov txim ntau nawb txiv huab tais, tam sim no kuv yeej nrhiav tsis tau pom kiag li. Tus huab tais Zaj Liab tseem xa xov tuaj hais tias yog hais tias peb haj tseem nrhiav tsis tau pom ntxhais huab tais Nkauj Siv Yaus thiab, nws yuav npaj nws cov tub rog tuaj ntaus peb lub nroog li ntawm no. Txiv huab tais, hais txog qhov no kuv yeej hnyav siab kawg nkaus, kuv tsis paub xyov yuav ua li cas li lawm thiab. Yuav npaj tub rog tuaj ntaus kuv lub nroog no los? Kuv yeej tsis kam koj cov rog no tshwm sim kiag li. Koj kav tsij npaj mus nrhiav kuv pom kuv tus ntxhais no. Ua li txiv huab tais. Ib hnub saum qaum ntuj no nws ntes ib yam li ib hlis nyob rau hauv ntiaj teb lawm. Kuv nkag siab zoo lawm txiv huab tais, kuv mam li npaj mus nrhiav kom pom ntxhais huab tais Nkauj Siv Yaus na. Puas yog hais tias qhov koj tab tom yuav poob pob tsuas ntawd ua rau koj raug mob lawm na? Puas yog li kuv hais no? Yog, tam sim no kuv hnov tau hais tias mob tshaj plaws li os. Kuv mob tiag tiag li os Nkauj Siv Yaus. Yog hais tias ho mob koj heev npaum li ntawd tiag, los kuv coj koj mus rau hauv tsev tso na. Heev lawm. Tsis txhob ntshai os na, kuv yeej tsis pub koj ua cas kiag li. Thov txim uas kuv los tau kaum koj lawm thiab los. Tsis ua cas li os, maj mam me ntsis na. Lub tiaj ntawm no yog lub tiaj hma dawb los sav? Ua li cas nws ho muaj lub tiaj ntawm no thiab? Lawv hais tias pab pawg hma dawb uas nyob rau saum qaum ntuj tsheej cuaj, tsuas yog hais tias tus tub huab tais hma dawb xwb thiaj li yuav muaj lub tiaj ntawm no. Txij thaum qhov teeb meem ntawd tshwm sim los, tus tub huab tais hma dawb los kuj tau ploj mus. Theem Lais, ua li cas koj ho muaj lub tiaj ntawm ko thiab no mas los? Lub tiaj ntawm no los kuv los kuj tsis paub ib yam nkaus. Ua li cas koj ho tsis paub, twb yog koj lub cev ne? Thaum kuv nco qab tau ces kuv twb nyob hauv lub zos no lawm xwb. Tus tub huab tais hma dawb yeej yuav tsis yog nws kiag li na, tiam sis ua li cas nws ho tsis muaj hwj huam? Vim lawv tsuas cav hais tias tus tub huab tais hma dawb yog ib tug neeg uas muaj hwj huam loj tshaj plaws saum qaum ntuj li na. Tsav ntau feej lais, rhuav tshem txoj kev phem tiv thaiv tib neeg ntiaj teb. Tsis pub leej twg dim mus tau kiag li mus no. Txij thaum txoj kev tsov rog ntawd los, pab pawg hma dawb los kuj tau ploj saum qaum ntuj mus. Tus kav tswj lub ntiaj teb ntawm no thiaj li poob los yog peb pab pawg zaj yog tus saib xyuas. Yog hais tias nws yog tub huab tais hma dawb tiag tiag, ua li cas nws ho los nyob hauv tib neeg ntiaj teb thiab no mas los? Yog li ntawd nws tsab ntag ne, ho mus rau qhov twg lawm thiab no? Los yog hais tias peb phav xyoo yav tag dhau los ntawd tseem muaj ntau yam zais cia yam kuv tsis tau paub txog thiab no los? Kuv los kuj xav paub ib yam nkaus li hais tias kuv yog leej twg thiab. Zoo li kuv txoj kev nco txhua yam tau ploj ntawm kuv mus tag nrho li lawm, thiab lub tiaj ntawm no ua li cas ho los nyob ntawm kuv? Koj puas paub, txhua hnub txog xiab 15 kuv mob heev li na. Cuag li muaj ib puas txhiab xwb los hno rau kuv lub siab lawm xwb. Yog koj hais tias koj nco tsis tau dab tsi li no los? Tsis tag li ntawd los, ua li cas txhua zaus xiab 15 koj ho yuav mob ua luaj li no? Kuv los kuj tsis paub thiab. Yog koj rov qab los lawm los? Koj nrhiav puas pom kuv tus nkauj nyab thiab nraug Zaj Liab? Kuv nrhiav pom kawg txiv huab tais, Nkauj Siv Yaus nyob rau hauv ntiaj teb tseem nrog ib tug tub hluas nyob tib si thiab. Yog koj hais li cas no? Nrog ib tug tub hluas nyob no los? Yog lawm. Tus tub hluas ntawd ib tug niag neeg dog dig xwb los yog hais tias nws yog pab pawg twg? Nws yog tib neeg dog dig thiab xwb txiv huab tais. Nkauj Siv Yaus tau mus hauv ntiaj teb zaum no twb yog hais tias nws tsis kam sib yuav nrog koj, yog li peb kuj pib tsov rog kiag mus. Pab pawg zaj dawb thiaj li paub hais tias peb pab pawg Zaj Liab ntawm no tsis zoo yuav los ua si nrog kiag li. Kuv xav kom koj coj kuv mus saib Nkauj Siv Yaus tso. Kuv xav paub tias niag txiv neej ntawd nws muaj dab tsi zoo tshaj kuv tus ntawm no thiab. Yog li ntawd koj yuav tsum tau coj kuv mus tso no. Tau kawg. Txiv Zaj Liab cov roj ntsha nqhis rooj ntug nplaim tawv zaj, cov txiv huab tais nraug Zaj Liab nqis mus ntsib Nkauj Siv Yaus nyob rau ntiaj teb tam sim no. Yog hais tias yuav kom kuv piav rau koj ntshe nws yuav ntev heev li. Thov koj muaj sij hawm rau kuv thiab na. Kuv thov txim thiab na.